គឺយើងចង់តបតជាមួយនឹងសង្ឃបុត្របុន្ទិញអាតងោលអត់សិលមួយនោះអាក្មេងមួយអត់ពូជអត់ម្បោហើយទៅក្រងស្បង់សិពោធ្វើជាព្រះសង្ឃវាបានធ្វើបတ်សម្ភារជាមួយនឹងជនច័ន្ទបុត្រយ៉ាអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងមើលថាតើវាមានយោបល់មិនអានោះមិនដឹងជាស្អីយើងស្ដាប់វាអូវានិយាយច្រើនណាណាតាក់តងទៅនឹងការភ្នាល់គ្នានេះរបស់លោកសំយ៉ាងស៊ីហើយនឹងជាមួយនឹងសម្ដេចយុតែមុននឹងឈានទៅដល់ការយកឃ្លីបរបស់អាសង្ឃបុត្របន្ទិញនេះយកមកពិចារណាពួកប្រែគ្នាលេងរកខុសរកត្រូវជាមួយនឹងសង្ឃបុត្របន្ទិញយើងសុំឲ្យបងប្អូនស្ដាប់អាសូនដេរ៉ូបន្តិចបងប្អូនអាចនឹងចងចាំបានថាអង្គព្រះប្រាជ្ញរបស់យើងធ្លាប់បានលើកយើងលើកម្ដងហើយម្ដងទៀតមុនគេបង្អស់គ្រាន់តែសំរាំងស៊ីដាក់ការភ្នាល់មកជាមួយលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនភ្លាមយើងថាសំរាំងស៊ីមានចេតនាចង់ធ្វើបកប្រហាបងប្អូនអាចសរសេរបានថាបកប្រហាក៏ប៉ុន្តែមានពួកសង្គ្រោះជាតិនៅក្រៅប្រទេសជាច្រើនបានបដិសេធថាអាតាខណ្ឌសវណ្ណទាំងនិយាយមិនពិតនិយាយមិនត្រឹមត្រូវសន្និបាតបកពិភពលោកគេធ្វើនៅដើមខែ12ខែក្រោយនេះខែធ្នូនេះគឺគេមានចេតនាលើកដំកើងសំរាំងស៊ីធ្វើជាប្រធានបករឿងមានអីកន្លែងនេះឥឡូវបងប្អូនសូមស្ដាប់សូនរោបន្តិចឥឡូវវាធ្លាយមកហើយរឿងគឺសូនរោចេញពីមាត់ខ្លួនឯងតែម្ដងអាមួយនេះគេហៅថាអាមេខ្លោងបើកផ្លូវឈាមអានេះវាងប់ងល់ជាមួយនឹងសំរាំងស៊ីអានេះវាកំពុងតែត្រៀមចងកវាត់កមកធ្វើរដ្ឋមន្ត្រីនៅស្រុកខ្មែរឈ្មោះវាហៅថាសូណារ៉ូឥឡូវវាបានបង្ហើបឲ្យពិភពលោកឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយថាសំរាំងស៊ីពិតប្រាកដជាមានចេតនាចង់ទៅដណ្ដើមតំណែងដឹកនាំបកពីកឹមសុខាមែនឬមួយក៏មិនមែនសូមស្ដាប់ដូចតទៅខែ1ខែ2ខែធ្នូខាងមុខនេះគណៈបកសង្គមជាតិនៅក្រៅប្រទេសគេនឹងរួមព្រមគ្នាទូទាំងសកលលោកតំណងតំណាងទូទាំងសកលលោកមកដើម្បីប្រជុំធ្វើសន្និសីទរៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រពង្រឹងគណៈបករៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនហើយឬព័ត៌មានលហលៀងថាគេនឹងរៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកនាំបដោះអាសន្នមួយហើយអាចគេនឹងខ្ញុំឃើញខ្ញុំឮមតិជាទូទៅគេថាគេគ្រប់គ្រងឲ្យលោកសំណាក់ស៊ីនឹងវិលត្រឡប់មកជាមេដឹកនាំម្ដងទៀតនេះខែ1ខែ2ខែធ្នូខាងមុខនេះគណៈបកសង្គមជាតិនៅក្រៅប្រទេសគេនឹងរួមព្រមគ្នាទូទាំងសកលលោកតំណងតំណាងទូទាំងសកលលោកមកដើម្បីប្រជុំធ្វើសន្និសីទរៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រពង្រឹងគណៈបករៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនហើយឬព័ត៌មានលហលៀងថាគេនឹងរៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកនាំបដោះអាសន្នមួយហើយអាចគេនឹងខ្ញុំឃើញខ្ញុំឮមតិជាទូទៅគេថាគេគ្រប់គ្រងឲ្យលោកសំណាក់ស៊ីនឹងវិលត្រឡប់មកជាមេដឹកនាំលឺណាបាទអូខេហ្នឹងកុំឲ្យថាយើងចេះតែថាសម្ដីនេះមិនមែនចេញពីមាត់របស់អង្គប្រុសប្រាជ្ញយើងទេគឺចេញពីមាត់របស់សកម្មជនសំរាំងស៊ីផ្ទាល់តែម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានឮហើយឥឡូវយើងស្ដាប់បទសម្ភាសន៍សំរងតែម្ដងហ៊ុនសែននិងលោកសំរងស៊ីនេះតើចាត់ទុកជាការប្រមាថមើលងាយមនុស្សនៅក្នុងពន្ធនាគារយកជីវិតមនុស្សមកធ្វើជាល្បែងយកវាសនាមនុស្សមកធ្វើជាល្បែងឬក៏ជាល្បិចនយោបាយហើយឬមួយក៏មានការខាតចំណេញបែបណាសូមអរតនីប្រគុណម្ចាស់ស្នានបងញាតញោមអ្នកស្ដាប់មិទ្ធុអេស៊ីសេរីខ្សែជាថ្មីម្ដងទៀតខ្មែរមើលឃើញការចាប់ផ្ដើម
ប្រើប្រាស់តាក់ទិកនយោបាយរបស់លោកសំរៀងស៊ីនិងលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែននេះដូចជាមិនមានអីដែលយើងត្រូវព្រួយបារម្ភពេកទេចំណុចនោះហើយក៏មិនឃើញមានប៉ះពាល់ដល់ការគេងប្រជាប្រិយភាពនិងយកកិត្តិយសអាយុជីវិតរបស់លោកកឹមសុខានឹងទៅប្រើប្រាស់ក្នុងល្បែងភ្នាល់ទេហេតុដែលអាត្មាមើលឃើញថ្មៃទាញសំបុនតែងមុននេះបន្តិចបានពោលថាគាត់គ្រប់គ្រងតាក់ទិចនយោបាយបងប្អូនបានឮទាំងអស់គ្នាហើយស្អីទៅតាក់ទិចនយោបាយហេតុអីបានជាព្រះសង្ឃដែលតាំងខ្លួនជាអ្នកនិយាយពិតមិនចេះកុហកបែរជាគ្រប់គ្រងនៅតាក់ទិចនយោបាយរបស់សំរាមស៊ីពាក្យថាតាក់ទិចតាក់ទិចនឹងគឺល្បិចមែនតែអត់ហើយបើល្បិចវាត្រូវតែមានពិតនិងមិនពិតមែនឬមួយក៏មិនមែនហេតុអីខ្លួនឯងតាំងខ្លួនជាសង្ឃធម្មតាសង្ឃតែងតែពោលពាក្យពិតហេតុអីទៅគ្រប់គ្រងតាក់ទិចនយោបាយរបស់បកគលសំរាមស៊ីបានន័យថាសង្ឃឯងនឹងជាមនុស្សប្រភេទណាបងប្អូនពិចារណាខ្លួនឯងចុះស្ដាប់បន្តទីហោ2អោយញាតញោមជ្រាបឧទាហរណ៍ទី1មីបញ្ជាការដែលបញ្ជូនកូនទាហានឲ្យទៅច្បាំងក្នុងសមរភូមិចម្បាំងហើយបើសិនជាមីបញ្ជាការបញ្ជាឲ្យកូនចៅច្បាំងហើយស្រាប់តែគេបាញ់ងឹបកូនទាហានច្រើនរយនាក់ក្នុងវាលចម្បាំងចោទថាមីបញ្ជាការនឹងអគុណធម៌អសិលធម៌វាអត់ទៅបានច្រើនពូពីព្រោះយើងជាមីបញ្ជាការត្រូវបញ្ជាឲ្យកូនចៅនឹងបាញ់គ្នាក្នុងវាលចម្បាំងអានឹងរឿងឧទាហរណ៍ទី1ឧទាហរណ៍ទី2បើសិនជាយុទ្ធមិត្តច្បាំងដណ្ដើមបន្ទាយបន្ទាយនឹងជាបន្ទាយល្អហើយច្បាំងដណ្ដើមបន្ទាយគ្នាងើបកូនទាហានទាំងសងខាងយើងចង់ដាក់កំហុសទៅលើបន្ទាយអត់ដាក់កំហុសទៅលើបន្ទាយបានទេពួកនេះឯងចង់បានបន្ទាយយ៉ាងណាមិញលោកកឹមសុខាគឺជាប្រៀបធៀបដូចបន្ទាយអញ្ចឹងជារបស់មានតម្លៃហ៊ុនសែនចង់ទាញយកកឹមសុខាទៅធ្វើជាឧបករណ៍នយោបាយកណ្ដោនយោបាយដើម្បីទាញយកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិធ្វើជាចំណាប់ខ្មាំងធ្វើម៉េចអោយកឹមសុខានឹងនៅជាចំណាប់ខ្មាំងអោយអតីតក្តីអោយអ្នកគមត្រូលគណៈបកសង្គ្រោះជាតិក្តីព្រមចុះយោមទៅចរចាជាមួយលោកហ៊ុនសែនធ្វើសម្បទានជាមួយលោកហ៊ុនសែនហើយដល់ពេលនេះយើងបែរជាខឹងជាមួយអ្នកប្រតតិចច្បាំងដើម្បីការពីបន្ទាយបែរជាទៅគមត្រូលអ្នកដែលប្លន់បន្ទាយអានឹងស្មារតីថាវាជាការគិតមួយមិនទាន់ជ្រៅព្រោះតតិចនេះគឺតតិចមួយដែលយើងមើលឃើញថាហ៊ុនសែនអត់ចុះចេញពីតំណែងទេគ្រប់កលៈទេសៈហ៊ុនសែនអត់ចុះដោយសារយើងមើលឃើញហ៊ុនសែនអត់ចុះនឹងហើយដែលយើងចេះប្រើតាក់ទិកនយោបាយចំណុចដែលអាត្មាចង់ចំណុចនេះចង់ប្រាប់ទៅអាកូនសង់បន្តិចភាសាដែលអាកូនឯងប្រើបាញ់បាញ់នេះថាមិនគួរណាបន្ទោសណែមេតបដែលប្រើកូនតបឲ្យទៅរំដោះបន្ទាយអូខេឥឡូវនេះសង្ឃបុន្តិញគេកំពុងតែលើកសរសើរថាសំរាំងស៊ីសុខចិត្តលះបង់សេរីភាពរបស់ខ្លួនជំនួសឲ្យប្រជាបរតអញ្ចឹងហ៎ចង់មករំដោះបន្ទាយឲ្យចូលមកជក់សុខចិត្តជក់គុកខ្លួនឯងលោកសង្ឃឯងនេះប្រើពាក្យនេះខុសកាលខុសវេលាហើយវាគួរតែប្រើក្នុងពេលដែលមុនកឹមសុខាជាប់គុកក៏បានត្រូវបើអាមសៀសំរាំងស៊ីនេះចេះគិតដល់បាក់ចេះគិតដល់កូនចៅមិនគួរណារត់ចោលកូនចៅទេតាំងពី2015មក16ឆ្លាក់រហូតដល់17វាគួរណាស់តែសំរាំងស៊ីនេះហក់មកចូលគុក
mình trở lại cầm sạc hà chọc cục tê à nâng ba bị thầm thờ mấy cả trăm đọc bê đi có tăng luôn anh tha chỉ nẹ sàn hà chết chỉ nẹ sàn lãnh cầm sạc hà ri ai xong anh ban bố thà cực cả lạc tế sạc na cả đời lúc này vô ra bằng trái mình prom cho tranh phi tầm này thì chẳng mất đi dương trăng bằng phlưu chung bằng bốn thằng ọc này ở bán trịp thà tam ca bất đầm nay thì dương trăng trái đi cứ ban mốc lại ca bọt chân nào ní mùi rồi bắt phải chia bỏ rạp mà tệ nâng chăn tệ rồi bắt phải chia chân à nâng mà già phải chia bỏ rạp lược đầm ca ngân lúc thua chiến dương trăng trái chân lúc thở thế thử ở cực đó là nặng đó bê về lía tớ lúc ai cho chênh máu bọt sáp nó tiệt tời à nó dễ bí phải chấp bắp mình già ai mũi bình tiệt thay đi dương ban khơi lúc vô rầm tay hôn sen ban bạc cát chia chầm hò hai thả bà lúc tranh cái đây lúc xăm đèn xì ý tranh cái đây tranh non lúc xăm đèn xì lúc nâng cho chênh bí đầm nay thì vô rầm tay liêm ban ngày thả ngày buồn mị nia năm pi pon đập phẩm buồn rư trầm ngày bay mị nia môn ngày bay mị nia năm pi pon đập phẩm buồn bảo sân chia tổ la ca đó lên cầm sọc hà mền núc cứ lúc này vô động tay hòn sen lúc nâng cho tranh pi tầm này plet này bây giờ chứ ban đây thầm mạch ban đây thầm lúc vô rầm thầy hôn sáng lúc ban bà cá chia xa thì là nạ hời thầy em tiếng ban xong ở bóng bốn chân rùm chiếc tầm ọc nìa chô rùm thơ chia xa xây phòng đài men rư mùi co mình mềm lúc vô rầm thầy ắt ban bạn để sai thọ đấy anh tránh cho anh mình cho tránh ở đấy đấy còn thằng bà con tranh bên còn trò chơi nhỉ chẳng bà sân thì phụ ai chát ai chết tư này dê à mách chết tư bà châu giang mách rô mê thì vi giang mách một kiếp xong cót lơ tỏ la ca ai tỏ la ca thư mách đọc lên cầm sạc hà môn thay bay á bê nục này anh đang đăng hai thả tá lúc vô rầm tay hôn sáng chọc chánh rưu mùi cầm hẳn chọc bảo miên ca đọc lên cầm sạc hà môn thay bay mình đi mềm hai bằng trang bảo vệnh lúc này vô rầm tay hôn sáng lếp xâm đây sáng này giá là bảo quạt dương chia bà chia bà rắc mai nâng chốt quam trô lúc này vô rầm tay hôn sáng nít cứ chỉ cả bật dương trai ca nạc đặc nôm đại miên sạch chạp hiệp ok lấy dương sạp bà tỏ bà chia bàn tay chúng bố chăn tiệm bà rốt khmer thamak luôn anh tuôn bù yú thamak bất chia trong ban niệm dụ bái để miền rập biên sa sa om không ca thân dụ bái dương ở trong ban niệm dụ bái để liên là bền liên ấy đây anh ấy chia chấm hô để dương trong khơi trong bản có vấn đề chấm mũi nâng samar phum bắt đại cá là bền bị chia tiếp tay để miền cù cá trầm trâu và hết chia liên mình xin đi chôn bắt cá thì vì miền ta là bách tuôn là bách chẳng bàn bây dương khi lập an phu là bách tuôn mấy anh đang dương đăng thà vì mình ái vô กูลกาดีเตรวดเวียงอายุกูลกาเซลทัวเวียงอายุกูลกาสันรอบสันรูลซัมปะเตียนนึงออยชวนปะไดกานึงเงี้ยมึงจ่อจ่าจมูกยืนได้ไปปลุกชวนปะไดกาบานจับกึมสุขาโยตะเธอเจี๊ยจมหนักมังดำใบตอทลายอยู่ใบให้ใบยืนมือเคยตาหุ่นเซนจับกึมสุขาเธอเจี๊ยจมหนักมังเธอเจี๊ยอปกรณ์ดำใบตอทลายอยู่ใบให้ยืนเจี๊ยยืมสันรอบสันรูลจำออยหุ่นเซนปนอลโอกาสดอเลงดูกึมสุขาไปเฮลเจี๊ยยืน túc oi hun sen tinh pel hun sen tinh pel ti mui khung cầm sọc há đòi mình miên ca cắt tú hai đồng liên cả nã bạn sừng cua chiết chó đòi rô mình miên cầm hộp và tuốt mô đầm bay chi hot oi rúi pi bành hà ni ca tha khung khôn lúc cầm sọc há lư đọc bầm bay khé pram rồi sai sa pram thay được bầm anh cứ cầm hun sen pram pram âm nai tala ca bên chi âm nai tala ca oi vô cầm sọc há mà khung khôn không tiếc mên tên cầm sọc há thắt nó không cá cung khôn là lời thế có bắt tay làm bay ở chi phật cùng ơi thì cho bà cát thạc khung lư tập làm bay thế kỳ rô ni tệ vị trí thay hay dương dạy tạm kỳ
dương dây tha tam bịa hun sen tiếng mi thì vi tiếng anh dây tam bịa hun sen tha cái ban đo lên ở đâu cào khu mai cái vô mọi đâu không tiền bịa tha đo lên ở đâu cào khu miền sài gòn phía cục cấn hoàng ca đờ hả tê mình ái chân tàu cào bờ tị bán mình ái vơ bờ tị cào thom đom bán đôi mình chun nâng tật là cả nâng ban cái hào tha đo lên ở đâu cào khu vấn tê lúc cầm khá tàu ban cái vừa tị ở đó tàu ban xong cả anh nhát chỉ muốn sẵn muốn nâng chụp bây giờ lại chụp được bãi muốn nâng chụp để cả tuần để cho nên miền này thác cơm sụp kha xong bây té nè sợi Ronald Smith nè nấm pi ông cả sạp chi chiết có mình ai chụp bạn không niêm nè tầm nang cả tút chuyên có buộc có mình Trey Hun Sen mình ơi chụp không đôi chứ đây dương ai so với chị ơi khơi thả cơm sụp kha thật là không cá khung khen đâu lời chụp nói nít xong nên xí vô tạ tích nè dụ bãi một lì nít cứ sân đau từ lư chụp nói bảy chụp nói tì môi chọn ôi hun sen chơi đôi khuôn em tha cướp niệm bình chia tà lạc cả bị bố bị chân năm bị bươn bị bị chân năm bị bươn bổ mùi hay còi mô cứ dương khơi rồi bài ca ông trả chiếc tha tà lạc ca mừng ế kriệt hay dương khơi sẽ tha ban rớt miên cử xuống dương tệ thua miên tì sẽ đầy ca cần ruột một trái tha ông nay ni tệ ruột ông nay tà lạc ca nâng ông nay bỏ tự bắt nâu đạch bị nha mình ban lúc lùi nha thế ní chia ca chơi rồi ông trái đô thạc bà bó tê ấy lâu ní sợi đây mình trai được thằng ban của xuống dưới để thua ban này dễ cứ việc tôi pí lũ hun sen chơi thá tà là ca nó cầm bia bọc quất tôi là xe đốt nấy mang cướp đỏ lề nâng dương chứ ba cho ơi hun sen chơi à nâng mụn ba hun sen chơi à ní vía tiệt tôn rừng mũi tiết cứ xong đường xí tiệt ơi hút chấm nốt ní xong bằng phôn chìa bằng pí xem ai ở đây chứ ba xong đây là ba lúc này vô ra mình trai hun sen lúc ban bậc cây mà đòn hai mà đòn tiền dương sắp tài miên tài chuyện dương sắp tài miên khô các bạn dương ban lư prom prom khnhi thả lục này vô rót mình trầy lục tha lục ắt miên sứt đọc lên cầm sọc kha tê bị pro cầm sọc kha cót mình toát bàn khai chia toàn đất mà đòn hai mà đòn tiền mà đòn hai mà đòn tiền mà đấy có à xong chồng cô ấy mà đấy còn mình bao tài chia sòn chậm anh mình vô biết không ai tê được ấy lúc này vô rất mình trai hôn sai lúc ắt đại ban pol biết mùi mắt nà à rừng sẽ đốt này nâng ấy cứ sầm đầy từ lứ tha vì to tay cấm sọc kha nâng khai chỉ toàn đất sân à nâng tử vì chia phía rẽ rồi bó nửa dụ làm trầy bá cấm sọc kha nơi lao kê mình toàn cắt cái đây phòng ta lúc nửa dụ làm trầy hôn sai miên chấp bắp ấy ra ai tử lược lên tố áo ấy cầm sọc hạ bàn chân mất đi dương sẵn không tha bọn phá ôn khám ai thằng ọ khá nế bà cắt chỉ chôn tục ai chôn chân bật tục ai bộ khám ai vùng vế chết nơi cây bà tê vì nơi vùng vế tàng chết vùng vế tàng chấp áp vùng vế tàng xâm đây rồi bà lụng vô rằm tay hôn sáng tự chọc ok sắp bà tỏ hôn sáng nâng tổ tố khó trâu chung ô múc của cá EPA bờ sân chia dương mình chập đam mưu Eddie Abbott dụ bài Hun Sen nâng liên khuôn lui tết EBA ở ruộng cứ chụp bắp hà bẩm bún hà bún mà phi bún đập pi nó ra rút Mỹ cơ mì mai cho để cho nên Hun Sen nâng ruộng nâng ruồi bánh hà tớ Hun Sen nâng tinh pin pram chlam to tết cần đòi dụ bài tới dương trong ban vẫn đang ấy chụp nước đâm nó ra dụ bài trong ơi Hun Sen bỏ lên dương trong ơi ban tàu của cô trên dụ bài cho nên pin bún pin pin bay to tết đấy trong ban vẫn đang ấy bởi trong ban phần nâng cầm sọc khá chiếc cúp ở miền này một đoàn môn này cầm sọc khá bị ban đôi với liệt trên đường uống để cầm bụng tay ruộng nâu khăn ông vì miền tích hai tuổi chiếc cầm sọc khá ở nơi dây vì có cầm sọc khá nâu tay chiếc nhẹ tổ tú phòng bị dối thông buộc bằng phật nhẹ đe rộng phiếp ám mắt cứ lúc xong đường xin nâng lũ hôn sen bọn tay lũ hôn sen mình khóa lên bị bố kết chiếc chôn bà đại ca ám mắt bọn nàng có cụ điện thử à vì đây mà có sống cuốn xong đường xí và hết chia cơn mưa khơi tàu cho nói tí cho nói bay bàn cơn hiền liếng thơ là bên ta tin dụ bài cho nói tí mũi ngay tí bộ mũi khiêu ca nhớ rất chụp tụt American trong ban với chú ở xí xa đấy trong ban với chú VOA nào không sọc về với nhé chứ cho nói chân rộng luôn dụ bài tí mũi cho nói tí bì
ngày tí bấm bấm khun sen bàn bạc ca tha oi cứ xuống youtube thua cứ xuống càng nghĩa thơ ca sơn rầm rún lực lên tu mi giá gì tụi anh chia robot ben dù bay liên khôn tôi chờ đợt hai bà san chia liên khôn tôi chờ đợt khun sen trăm trời chấm nốt đi khiêm trang ai bằng ôn chun rôm chiết chẳng ở khnề bàn dừng à vậy để làm gì sang bên tây đi pol mạnh mạnh tam ca bất sập hiệp ca lúc với thầm thời mẹ giấy bị rướm nhiều bài hát ấy ban chỉ dương tha thầm thời cái ca bọt nào phim bản to pi cô cho bò ban bạc ca lát tập phò mà rồi mà phải pram asana CPP ban trâu và chia phô rắc mẹ quam trò phục tức phục đầy ni mồi pì sông bay tay và xuống ở dì sẽ lấy khuôn ai đại ban thơ ca xếp xung mà tệ và chia bỏ rắc nơi khăn nông friend rồi bỏ ở dì sẽ lấy phía chân sông bay tại account rồi bỏ khăn sổ văn chăng từ xếp xung mà tệ một cái đai chăng từ click một cái đai có comment ăn bán này bởi vô việc block cho bắt tờ hỏi ở dì sẽ lấy account khi ông pi khăn sổ văn pi biểu block cho bạn nâng bộ CPP mua chùm nốn tra tiết đại ban trai ở dì sẽ lấy block block cho trong mình chọc cao sập môi phía rồi nay bà chia bộ rạp không mẹ ban còn trô nâng tổ tù sqoal ca bọt chân áo có đôi chia dù prom tổ tù sqoal ca đặc nôm rồi bó lúc nhu rằm tay hôn sàn cao sập môi phía rồi tôn nâng bằng bốn phía rồi đá chùm tổ dông lơ sập hiệp ca đi dư ban mơ khơi nâng nia ca bằng thu bằng thoi mùi dương khơi thằng ọc này lúc này vô ra bằng tay hôn xe lúc sẽ bái chặt con ông liêm lúc chỉ nẹ chân nè lỡ ca và cút pram chân năm mà đòn mà rơi mà phây pram a sẵn nạ nơi con ông ra sập hìa cứ mình thọp miên thế được chân này dương khơi lúc này vô rằng trái hôn sàn lột bàn xanh này giá than nâng miên ca đọc lên nẹ tố cực bà phết tặng ở bàn chứ ra ơn chỉ tìm bằng phật miên bà phô nàn nơi trong trăm đại tế đại lúc này vô rằng trái lột bàn bồn chẳng lột bàn thì dễ thà lúc nâng miên ca đọc lên giảm tràn bê nụ á cứ miên đầm nắng sầm ngắt mùi bàn thi tờ đo tờ chia xong đèn xi pleem đầm nắng sầm ngắt luôn cứ xong đèn xi bàn sò xe nở không Facebook được quát thả ngay tì mà phải bầm buồn khai thnu cho năm pi pon tập bầm bay đại trâu chỉ thang ai bà rắp vị thí bọn chân nè chân nè tị vi chân nè chân nè rồi bọc bà tê Campuchia bay thang ai mà bay phòng buôn xam sắp nâng xam sắp mùi thân ủ cứ chỉ thang ai tí mà bay phòng buôn nâng cứ chỉ bê về lia đại kê trâu đọc lên lộ câm sọc hà lư đo tà chết xong ràng xì mên ná chân chân bọt có đôi chân xong bọn tạch dương trâu tại đăng dương thằng ốc nia có sẵn khâm thẳng chân đai vì bố viết cứ chìa thằng ấy bọn thông mùi tại ai mà xìa xong đàn xì nia mai chìa mình nơi sẽ nghiêm lại bóp ôn ai sẽ xây bàn thằng ấy mà phây phẩm bốn hay sẽ xây khai đọc bí hãy đọc phẩm bầy mà phê phẩm bốn đọc phí mà phê phẩm bầy tam ca bật thay lúc cứ chỉ thay để kê trâu đọc lên cầm sạc hà mền
ตลาคาประกาศยังหนึ่งเมียนวิธีระบกเกดไม่ต่อเลยแต่จังไรดอยซาแต่ซ้อมแรงซีกอดกำรักซ้อมแรงซีกำรักปุ๊บคือเมียนเจตนาดำไม่ตุ๊บก็มาตลาคาดอกเลงกำสักหายุลให้เนยสร้างบนแตงสับปะตอต้องเล่นกรมสกัดเต็ด EBA เราสอนไม่จอลนึงฉบับเราสาดูดอังกฤษเราไม่จอลนึงมือหมอเคยกับหุ่นเซนบานแก่ตุ่มรวงเฮ้ยอัดบทบาทดักตัวนักการตีเต้ออยอ่อนยาหรือว่าหุ่นเซนโรซี่หรือทีมสานระเจี๊ยเต้โยลุ่งเชิงชนได้กะยิงจังบ้านนั่นนึงไงไปยิงจังบ้านนั่นนึงเชิงบอกหุ่นเซนได้ไหมจังเวียอัดเมนจีรกอดเทินอยู่ไปอ่ะลูกกลัวลูกหุ่นเซนนี่ลูกหุ่นเซนผมพลายประเทศเธอบ้านเนี่ยไปเชียร์ติดใจตอนปันนะจับกรมสกัดเธอจะนับขมังให้ยิงเราจังอันนั้นหุ่นเซนท่าคุณแซนหนึ่งล้อเอ๊ะถ้าสองหนึ่งซีหนึ่งอาเซนละทุ่มไอ้ธรรมะท่านไปเชี่ยยังโยนจะล่อมเด็กจะโดนอ่อนอีกไปให้จะโยนจะล่อมเจ้ามันธรรมะท่าเรื่องเปียท่าละเบงพนวลเหนี่ยมือเต้าเคยอยากกรอนติ๊กปันเต้ธรรมะชื่อท่าสองหนึ่งซีเหม็นเงื่อนเล่เกรนตะช่องด่านเตี่ยหุ่นแซนเอาไว้เชียบจมูกนึงอันตรายเชี่ยเมียนในท่ารุ่งพฤติการอยู่ใบปัญหาอยู่ใบบอกแม่อ่อยพอดปีได้สองหนึ่งซีหนึ่งได้กรมสก้าไอ้เรามองนี่ยังรุ่งหุ่นเซนไอ้ตะบังจมูก EVA เมียนในแต่สักกูมารู้ยังรุ่งหุ่นเซนไอ้ตะบังจมูกฮาผมปืนฮาบุญมาพิบุญตับปีสารุ่นอเมริกาปันเต้มาหุ่นเซนดอกคลุนรุ่งมาปีนี่ฮะคือหุ่นเซนเมียนระเบิดดอกเลี้ยงผมปืนสักโอเคยืมบานลือรอลกาโปลหรือบ่สร้างบนแตงยืมบานลือหายแต่ลอยดิทั้งไอ้ที่ดับบุญยืงชกประบอลจมูกน่ะซีบุญแต่งทั้งหายส้มบางปอนเมื่อไอ้ที่ดับบุญมีปฏิกัยกาดลานมาซัลมังไงที่ดับบูนใครไปจักรชนามปีปอนดับบ่อยซ้อมแรงซีบานสาเซนเลอเฟซบุ๊กหรือว่ากวาดทาซ้อมแรงซีปรับเตอร์ฮุนแซนนะขยมสกจัดและบังสไรเพียบหรือว่าขยมดำใบปลาโดจะมวยสไรเพียบสำหรับโลกกำศข้านนั่งสำหรับปัจจัยเรียกไม้แต่งมูลថ្ងៃទី14ពេលដែលសំរាំងស៊ីខ្ញុំឃើញសារនយោបាយរបស់សំរាំងស៊ីគាត់ប្រកាសអញ្ចឹងភ្លាមណាខ្ញុំបានអង្គប្រាជ្ញក៏បានប្រឌិតឡើងណាស្ដាប់ខ្ញុំឲ្យតន់អង្គប្រប្រាជ្ញយើងបានប្រឌិតឡើងនេះនៅព័ត៌មានមួយបំផុសចេញទៅក្នុង Facebook ភ្លាមដែរម្សិលមិញដឹងខ្ញុំសរសេរថាម៉េចទេខ្ញុំសរសេរថាសូមមើលទាំងអស់គ្នាដំណឹងថ្មីបំផុតមួយលោកសំរងស៊ីបានសម្រេចចិត្តហោះមកចូលគុកនាថ្ងៃទី4ខែមីនាឆ្នាំ2019ហើយឯអ្នកគាំទ្រគាត់ក៏បានសម្រេចចិត្តដង្ហែលោកសំរងស៊ីមកដល់ពលានយន្តហោះភ្នំពេញដែររាប់រយអ្នកឯណោះដំណឹងសម្ងាត់មួយនេះគឺហាមសែព្រោះថាលោកសំរងស៊ីមិនចង់ឲ្យអ្នកណាដឹងនោះទេប្រភពច្បាស់លាស់ពីស្រុកបារាំង
miền bóng phô na bàn khơi đại ọt. Khi nhóm bàn phô đầm năng mình bất đi đầm bấy xếp xông mơ thả ta bỏ tạc cảm nơi lỡ chạn vô bài kéo sọc nâng không sọc về mạch đài bà phôn thằng này sắp tay bỏ bọn bỏ đầm biên thông thông rộp bò sân khu chiếc kì họ chanh bà kê xả xe chanh phôn phiệt kê tha ấy lớn đi ai tại xong đang si hiên châu mà chọn cục mềm nâng miên và chia bố rắc đại con trơ lục xong đang si ruộm châu cục cho môi xong đang si đại ê dạ miên đã xem chất châu cục này bóng ôn mơ nè khâm cho lại bóng ôn mơ bó là miên đi môi không phải đâu. Hả nè? Không phải là còn ta khơi trong phóc liêm hay nâng bó đầm miên đỏ tay đỏ tay tiết chỉ chứa ơn. Kỳ nôm khá liêu bằng hóc bồn biết thả. Sẽ cầm mà chân đại chỉ nè con trâu ạ đất cả nạp bạc sẵn cổ chết mùi chùm nôn chắp bắt đau bằng hai ca bạch nhà chất. Nha! Hiền! Đã ở chỗ cốc cầm đo lục xong đèn xì. Bà sân bà ạ đất bà thiên kè nạp bạc bà chăng đi chanh cái nông cáp nó chỉ môi nâng lúc này dựa rạch mình trái cả là nay lục cầm sọc hà thấy nhé cả là nay đi nè vì phía bà nhà sẵn công nâng này dụ bái kích thà trâu miên đồng nọ sài hai có mình chăng khơi lục xong nâng xì mọc đê kè nông cục đài phục y na chăng thầy bà phục na cứ bà phục anh nị hay ai bay hồ đi, xong bay ta khang bà phốp bọn miếng sở trái cam bà chia nóng còn gió bị anh ta phó ra đập dụ âm xí nóng còn phơ bê bao bao nhiêu này tam cà bất chồng chân rung ta ơi bố ạ ạ khám ai ta kẻ sốc ô đại vì ta anh ta có âm trô lột xong làm gì chạm mơ mơ ta vì miên bảo man nét để xa mạng chết mò chôn cúc cho môi xong đàn xì hướng về đây cả lại đi tê chôn chăng nhỏ dâm tê tự chôn bảo đất chứ bánh hà này là chôn than nâng miên nhầm bảo biết nâng miên thằng ấy đúng nâng miên nẹ con trổ lục xong đàn xì chỉ dân hoa mò cho môi xong đàn xì ở mà đê cúc cầm to lục xong đàn xì hoa bồi đẻ chúng mà cái bà là hoa lưng cái đạn cái tinh sắt máy là kia kia mà tại mà đó rư mưa cái kia bình chung bay buôn cái bà là hoa tiền bao còn thằng hành đấy tám hà vậy đẹp chấm phong sợi xe đứng nhầm phong sợi xe chẳng miền tây à bộ đường do tập sai hay làm phản à ôn à tiếng không phải cái đây tiếng đập dù âm si cái đây lo anh nói ngay kì hai tha bó là miên Facebook lu kì anh chết bằng bố anh có chết bằng bố lại đây dốt lại thì bằng bồn ý anh đang chẳng vì chết bằng hoa rương bằng bố rương ấy dương mình chết rương bằng hoa rương bằng bố mình khiếm bằng bố nhưng bằng bố mệt còn đặt trong bầm phơi ban ta bầm man máu mày bò là miên thông thông đom để bảo tưng cái thằng nu và cắt chỉ miên nẹt con trâu lục xanh thằng si máu bảo tật bảo đây vậy chành được bệnh chành được bệnh ta sẽ ván coi anh thay coi bài họ mà bởi smart chỉ môi thằng xanh thằng si mẹ này bằng họ mà thà anh nhom niên nhom sốc chất chỉ dân hoa tư cho môi lô bà thiên này mơ miên mà mẹ nè hãy hoa mà mơ việc không miên phê đi bọn phổ ơi bờ àm xìa xong đàn xì đi thẳng mau mên tôi cho
ប្រកាសជាគ្មានអារបល់យោណាហ៊ានហែហោមមកជាមួយសំរាំងស៊ីទេផេះពោះអស់នេះលឺតែគុកព្រៃសអហ្នឹងរួញរួញពងគុកគ្នាអានេះវាបានតែស្នេហាប្រធានវាក្នុង Facebook ហ្នឹងអានេះនិយាយការពិតថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំចង់បង្ហើបរឿងហ្នឹងជូនបងប្អូនមើលឥឡូវយើងនិយាយរឿងនិយាយរឿងការពិតកាត់មួយវិញណាអូខេយើងឧបមាថាបើសិនជាសកម្មជនទាំងឡាយដែលស្នេហាស្មោះស្ម័គ្រគោរពនិងស្រឡាញ់អាមសៀសំរងស៊ីដល់ម្លឹងមែនយើងនិយាយថាបើសិនជាណាហ្នឹងហេតុដូចម្ដេចក៏មិននាំគ្នាមកជាប់គុកជាមួយកឹមសខាមើលឯងឆ្លើយបងកំសខាជាប់គុកជាង1ឆ្នាំហើយគ្មានអាចុយម្ល៉េះណាស្ម័គ្រចិត្តបោលចូលមកដេកកំដរកំសខាទេគេថាពួកឯងហ្នឹងស្រឡាញ់ប្រធានកំសខាហើយនឹងសំនឹងស៊ីជាមនុស្សតែមួយហ៎អានឹងសបញ្ជាក់ថាម៉េចអានេះខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ញោះលេងបងប្អូនផ្អើលពេញផ្អើលបណ្ដោយតាំងពីខំហ្វ្រែលតាំងពីអស្អីអស្អីអូហើយគេនាំគ្នាយកឲ្យរឿងហ្នឹងទៅវិភាគគេថានោះនោះត្រូវពង្រីកគុកពង្រីកអីណាអូធំធំណាស់តែខ្ញុំសរសេរមានហេតុផលរបស់ខ្ញុំត្រឹមត្រូវហ៎បងប្អូនបងប្អូនមើលតំណែងរបស់ខ្ញុំមកលយណាខ្ញុំសរសេរណែនេះខ្ញុំសរសេរបងប្អូនមើលលយខ្ញុំសរសេរខ្ញុំពង្រីកធំបន្តិចនេះប៉ណ្ណេះចុះណែឃើញទេដំណឹងថ្មីបំផុតមួយឃើញទេខ្ញុំសរសេរនេះគឺខ្ញុំយោងខ្ញុំយោងទៅតាមសំណេររបស់សំញ៉ាងស៊ីថ្ងៃទី14ម្សិលមិញហ្នឹងគាត់ថាគាត់សុខចិត្តលះបង់សេរីភាពរបស់គាត់អូខេអ្ហ៎អញ្ចឹងបានន័យថាសំញ៉ាងស៊ីបើគាត់ភ្នត់ចាញ់គាត់ត្រូវតែមកថ្ងៃ4ពួកគេអសន្នវត្តថ្ងៃ3អញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរថាថ្ងៃ4ត្រូវតែមកតែតន្ទឹមនឹងមកហ្នឹងខ្ញុំបានបង្ហើឃ្លាខ្លីពីក្រោយមួយទៀតចាំថាតាមលឺតំណឹងនោះថាមានអ្នកគាំទ្រលោកសំរងស៊ីមកកភ្លុះរាប់រយអ្នកនឹងជិះយន្តហោះមកពីអឺរ៉ុបមកពីអាមេរិកអូស្ត្រាលីមកជុំគ្នាទៅពោចតង់ឲ្យគេចាប់ព្រមគ្នាហ្មងទៅហើយពួកវាភ្លើដល់ស្រាក់ហ្នឹងពួកឯងចង់ចូលគុកក៏គេមិនឲ្យចូលដែរពួកឯងអត់មានទោសអើលើកលែងតែឯងចុះមកដល់ពលានយន្តហោះឯងដាល់ហើយយកដបងវាយក្បាលប៉ូលីសជាពលានយន្តហោះហ្នឹងឲ្យមានប័ណ្ណល្មើអាហ្នឹងអូខេអាហ្នឹងអាចចូលបានអាហ្នឹងចូលកំដរមេឲ្យបានវាគ្មានច្បាប់អាណាហើយខ្ញុំឃើញផ្អើលរហូតដល់ទៅអ្នកនាំពាក្យក្រសួងរដ្ឋយុតិធធឲ្យបាននាំគ្នាអូបកស្រាយបញ្ហាហ្នឹងចឹងណាបងប្អូនណាខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនថាអានឹងប្រព័ន្ធព័ត៌មានគេលេងអញ្ចឹងសង្គ្រាមព័ត៌មានលើ Facebook គេលេងអញ្ចឹងគាត់តែការផុសខ្លែងបន្តិចមួយរបស់ខាងសវណ្ណនេះផ្អើលហ្មងគេនាំគ្នាយកទៅបន្តថែមគេថានោះមានអ្នកគ្រប់គ្រងលោកសំរងស៊ីច្រើនណាស់ស្ម័គ្រចូលគុកដែរគួរឲ្យអស់សំណើច